Njani? Ngiyaphila. Mina ngizobonga. Esilungu bathi a vote of thanks, but I have something in mind. Ngizwe bathi umkhulu uyabhedeya and mina ngicela ukuthengela umkhulu ikheki. I think uSister will come to me, ngimuphe imali ayothenga ikheki, alihambise kumkhulu from me to you. Sithanda ukuthi simbonge nonke enizile namhlanje. You had a lot, it's December time. Kumnandi la ngaphandle, but nikhona la. Thank you for your support. Ngibhale i-Thanksgiving piece yami ngesilungu ngoba hey, ama-African languages maningi kimi, ngadideka. This is my message. Dear program leaders and valued stakeholders. Kusho ukuthi I'm involving everybody, right? Thank you for your dedication, vision, and unwavering support. Your guidance has shaped our community and inspired us all to reach new heights. We truly appreciate every hour, idea, and encouragement you have shared. Your impact is felt every day. We are grateful for the trust you place in us. Thank you for leading with passion and making the program a success. It's not a thing yokuthi they want to benefit or bafuna ukuphakamisa wabo amagama or what, but I've seen a part of leaders, a group of leaders abathi Modimo diboko ya o tshwanela. I just want to thank our sponsors. Ngiyazi abanye they sponsored behind the scenes. Abanye they sponsored financially, abanye spiritually. So here is my message. Thank you once again for an unwavering support, visionary leadership, and generous provision. Your commitment has shaped our community. You have the community enhliziyweni zenu. May the good Lord remember you. May the good Lord remember your children. May the good Lord visit your territories. 2026 siyaya. 2026 sizofika as a community. We thank you, Baba Khansela, nabanye bonke abasizile from day one. We thank even our youth. They are now coming on board. Our community shall never be the same again. Ngicela nisonke sisukume so that we can have a prayer eyokuvala ngoba sisazodla, mase sizile, sesidlile, asisakwazi ukulinda. Thank you, abogogo, siyakuthanda kakhulu, nabomkhulu, nginithanda nyani. Ngicela uSisThembi ngabe khona bathi kunento okumele ayishare. I'm sure ufuna ukuthi asitshele ukuthi mina ngithola iplate elingakanani. Ukuphi uSisThembi? Cela silinde uSisThembi kube nalo ozomculela le ngoma ethi Modimo diboko uyawuthwalela. I love it. Sanibona, ngingakahlali phansi, ukuthandaza kwazi. Ebengizocela ke kusho ukuthi itafula leli esibeke ngapha, socela abafundisi bethu baye kulo. Then abanye abantu nizohlala phansi, bazonilethela lokhu nihleli. Rise up, sicela ukuthi nizosiza ngaphandle ukulethela abantu ukudla. Ngiyabonga kakhulu. Asimshayeleni izandla. There is one thing engayifunda in life. I always love to receive from above, so below. So I'm not going to be the person ozovala, oyenza umkhuleko wokuvala. I always acknowledge the higher ranks because I want to receive. This is a spiritual principle enginipha yona, a spiritual principle. Ngicela ubaba uMakaka azokhulekela, akhulekele umphakathi wethu, ukhulekele abaholi nabafundisi bonke, all the fivefold ministry, our sponsors, uNkulunkulu abayenzele kahle kanye nami. Sigobeni amakhaya. Dear Father God, in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ, Father, we come before your throne of mercy, your throne of glory. Papa, we bring before you this day, O God, all the organizers before you. Mighty Redeemer, all the efforts that they put together, Mighty Redeemer, go kopanya Modimo wa ka seboka se re nang le sona tsatsi lena la kajeno. Ntate ya matla wohle, ke a rapela Modimo wa ka, ke lokolla ditlhonolofatso ka mefutafuta, Modimo wa ka, dipotleng tsa bona, malapeng a bona, ka lebitso le matla la Morena Jesu Kreste wa Nazaretha. Ntate, ke rapela bohle, Modimo wa ka, ba kentseng letsoho hore, Modimo wa ka, tshebeletso ena ya letsatsi lena la kajeno, mokete ona wa letsatsi lena la kajeno, o nne katleho o ebileng ona, lebitsong le matla la Morena Jesu Kreste wa Nazaretha. Ntate, ke rapela ukuthi, Baba, izibusiso ziyokubalandela, Baba, beye emakhaya, ziyokubalandela, Nkulunkulu onamandla onke, behamba beye emsebenzini nanoma yikuphi la beya khona. Baba, iy'busiso zivele emazulwini, Baba, ziyokuba nabo emakhaya abo, ziyokuba nabo ebantwaneni babo, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu onamandla onke, sibusisa-ke, Nkulunkulu oyingcwele, nabefundisi bonke abathe namhlanje, Thixo Nkosi wawuphakamileyo, bazimasa le nkonzo esithe sanayo. Siyacela kwewe, Thixo ophakamileyo, sicela kuwe, Yehova onamandla, ukuba bawuze uzibonakalise phezu kwabo ukwehlukahlukana ngezihlalo zabo. Siyacela uba, Thixo Nkosi olungileyo, bawo uzuba ambathise ngamatham.